Táisteach go Chrócaigh Canis Christy ring is rá ír hampini Antrim agus Carlow. Shot on Carrow úr an chaser shot in the Fornia. I heard at a chéile. Agus tá áit the gomórtas Liam Vicari in on donna bútóirí. Mar sin mar dúirsma na bútóirineo baisid the turtai líis na ré bouti ach sin na Fornia dús Antrim dús ag brandú inis an tarránaithe agus Rodháin tá santasach go bhfuil Aaron Graffan a dáis Páirc na himar a chundé de chéadúr ó bealtain a rá bhílas a cúteag ní teach dé lá a eiste tíd. Bheart siad gan a bheith mar chud go fenal nara agus tre tosnú nát órán McFadden tá arthú amháin eile. Don oran a bhfuil an dún go héasta agus le bheith cheannis tá Paul Shield ar eiste lá na Páirc tíomh le Paddy Gill. Chun you súil géir an imnar na himnoirí tá san ína lá tosach tá si déis go leor scóráil. Cearlach an is 3 arú denta Colin Bonner. Don ar na bhfuil Kilwanton sa chluithe leachchanis an bhí se catsa tá Diarmaid Byrne ag tosnú lá na Páirc in nás John Murphy. James Doyle an as ag dóéag san ína leach chosach in nás Kevin MacDonald. Agus san ína lá tosach tá Eddie Byrne ag tosnú edémal na Carnoige in nás Chris Nolan. Is cinnte gur bhéon fear réanaithe stúaláin an fear contaú dób sin é Dennis Murphy. Marall tríocha cethir pointe tá aimsithe ag Murphy go dtí seo. Mar sin lom an seo sa muscach tráchtarachta tá Pat Fleury. Pat mar sin cecha gapadúach an ceann seo ag sa gomórta seo bua hana hain ag Warwickshire agus an sin sa livid dearnach ag deire. Ag deire ceart go leor se agus luigh tú Dennis Murphy an sin techa cethir cúlaín í scóráilte ag go dtí seo. Ná nílach seach cúlaín a chosisiúd an immert. Tá na scóráile is mó sa lína le thosaigh an sin Martin Kavanagh mar le thosaí an sin lár a d'éirigh leis 3 chúl agus 2 chúlaín dé agus scóráil James Doyle a 3 a cethir. Paul Cody 8 gúlín, John Michael Nolan 6 gúlín, so tá na scóráil á. Stop a mention of Anna's éis was le ór na bhíon dús. Sin Thomas Ray go Chrócaigh Canis Curran Christy ring. Bein the boot sorry Turtair Leisha Ray Vouti de Ray of Line ag dead in the Misa shot Erin Fihe Caru Nu and Fihe Cúigiú. Mar sin da se an tábhaach mata ceachta go na Fornia seo I gceire orú céime a all go dtí Curran Liam McCory caiisiad an bua all in seo anneo. Nuair thug na Fornia seo air a chéile mí sa srá. I mi fiáir se catsa ní bhéidir I de scarún sa críochna se chó scór. Mar sin beim de súl le cluife an bhar. Tiimi siad chéile ríis de chéad bhálta go Curran Christy ring agus bhfuil le Aontroim an lá. Mar sin Aonta agus Carlow Gionsaí blocáil má dinta in sin ag Kieran Johnson fear an líomh ón pucs leas an isis. Diarmaid Byrne as réanaithe stúaláin lína pábhíle sa tíad éag nuair réanaithe stúaláin chrúisiad craobh láin nuair bhuladar eolat a bhealach an lá sin. Mar sin slú amá, sú le cluife amá. Dinta go deas ag go gostan tóir Russia Haralína. Tá sí cuine sé sin pathán in Paul Doyle. Agus hana hain tá dúnán an intensity eáil Pat. Ní leon dáta go bhfuil gachim ráir an barc Páirc Yeager seach fin geansa agus captain go bhfuil caidan na himartha tan ag súil le caidan beagán in is ir den namar bhíons de cluichí ribhe seo
Céna crowd the rogue runner father fad ach befa soul le caidan nisirde ó Ceatharlach agus ó Aontroim an Sionnamh. Mar sin fear rinne his stúlain Dennis Murphy takeamach. Tríocha 4 pointe amsí hána hain. Nis tá tríocha 2 pointe amsíige. Cús má curtha ag Carlow agus le Dennis Murphy hís numa go le. Anna Crín go Joan sin mar a dúir tú Tríocha 4 cholín scoráilte ag go dtí seo agus ní raibh éon dát ina aigene ach go raibh sé chuna ceann san na scóráil sin an muíonn a bhíonna teastáil ógaine a thógan na pucan na éire. Beagán Arden son. Beagán Arden sin Diarmid Byrne. Taréisiagáil síos agus gortú Carasco. Eddie Byrne lán tosí Ceatharlaige an bachar an bhríhann seo ar clé híos fóin. Agus is léir go bhfuil siad beidir chun pucanna chun díreú ar sellh háil na pucan amach beidir fear mór ard. Is sé Eddie Byrne. Mar sin go dtí seo Benú ar Antrim cháil siad anna Antrim Páirc í chulann i Meitheamh. Bhfuil siad muo Kildare agus Kilwantan sa chluithe leathéanna sin an áit sa chluithe cheanna seo a chinú agus Antrim mar dúirt manóid bhfuil siad Ceatharlach agus a Mouta dó. Bhí siad níos fearr an dún agus a chluithe leathéanais i ríist gon dámarthúir thug siad grad a ceart gon dún sa chluithe leathéanais ceann a fichiid trí go anna éon chuig faointe dhéag a chéachna an ceann sin. Nis tá cúlbáire James Carroll takeamach le ní seo a thógáil. Féchant ar na ránóiríonn sin agus cadé mar thuirifíse tá tucha de Antrim thna blianta ag le héad Dominic McGinley an sin Gary O'Kane agus Terence Sambo McNaughton cha siad go léir na blianta fada ag immer sinseir le gúnta Antrim agus inis ag tuairta chuig dáma don chunta mar ránóirí agus mar bhanistóir agus Dominic McGinley agus sin an sort sprídí an tuchatá ag gúntar Antrim a thna blianta. Mar sin feabhas mór take ar an mán sa Ceatharlach amá. Sa puck séir sin bolsa anna ná de steach sin ach. Bhí duine go tosaithe cheatharlaí tíiste go cheanóg bheag an sin. Mar sin trína a dimirthe. Agus puck séir le tógáil inis ag Chris O'Connell fear na seamróga. Tá sí sin bolsa go má ag Chris. Smachta go máistin sin ag Diarmid Byrne. Feicáilach go dtí seo. Feáil dinta stin sin cinsa. Ach leanmas an immert. Deis inis ag Ceatharlach ar chúl. Tá sí sábailte stin sin gá híntach ag Chris O'Connell. Pat sin sábailte chéad gá. Níl a chuntas gá de fós. Pointe am sin ag Paul Cody bhfuil. Níl. Tá dul gcóir le hácha an son. Cheanna si gur pointe cinsa bhín sin. Ach bhí anna cheansa chun cúil a scóráil a caithimid art creidúint a thuirt an chóilbeir an sin Chris O'Connell as an sábháil a rinne sé. Ach bhí deis cúil a agus bhí sé fíor hábhachtach mas rúta go raibh glóir sin a scóráil chuirtha sé an sprid agus spragadóibh. Mar sin Pat, Hawkeye, fang bheicmas cin cinna a dinta Hawkeye agus an cinna ceart in the gappoint brenna. Tíiste sin pointe. Colin Jackson sin. Paul Cody a fuddy sin. Cody Carlow captain. Mar sin Murphy agus Cody gemsin na scóin le go Ceatharlach. Nis féidir le Antrim haftan asle fragra le Paul Shield. Agus tá sí curtha mú deis cáil ag Antrim. Ceann curtha mú ag an ceann don dá hebh bhí deis maithaige. For sé past Jason sin Paul Shields agus bhfuil sé go maithe ach a chuig sé ar clé agus ar fóríle. Paul Shields at Ashlar na Páirc in North Paddy McGill ar nói. Duine go cheathar ária í dunta ag Antrim. Géite go máin sin. Is Ceatharlach ná na haftamach mé. Stephen Rooney, Joe Cunha, throw Kieran Clark. Dera puck sér buntasteach. Ní mai cinnte go díreach cé a hála. Puck sér de Antrim an son.
Rin sé nummarcha as an slitter dar leis an rétar a sé crua galóra ó bheith fechan ar an písa imar sin a ríist. Mar sin Kieran Clark fear Macolin. Cad is shades é gamsie. Ag Clark go dtí seo sé an dara príomh scórlaí Suchamortas. Dennis Murphy sa chéadáit. Chá faointí ag amsie aige ó focan na sire. Agus faointe eile fáit aige. Mar sin a chéad faointe fáit ag Antrim hí sé númad. Cúlín amán ag Antrim an gá cúlín ag Ceatharlach go dtí seo ceann ó Paul Cody an sin ón immert agus an céad ceann ó Bhuilas Éire Dennis Murphy. Mar sin tá ghrian na mo ar lá álainn go chluichí canis chun Christy ring. Agus nach bhfuil an tála agus tar éis an drochaimsir galéir a bhí a gcuine i bhína seachtaine agus i neomhtá cuasaí go hálinn an seo in Blaclia ó hebh aimsir de. Mar sin pointe amháin fáte ag Dennis Murphy hána hain go Ceatharlach. Seo chun beanna rá fointe chur idir na fórne. Fear rinithe stúil Tá sé Harbh cumasach leis na pucan na sire an baracam fáte ag Murphy. Anna chrín go Joe ar fad agus nuair i cheasan sé os ceann mar sin bíonn tú beag na céad fan géad siúráilte go bhfuil sé chune chur thar an dreisnan. Ceann sin go gear ó Chris O'Connell dro Stephen Rooney. Fáda agus smachtaí stigamán sin ag Kieran Clark. Good she's at her shin, top Paul Shields. Fós ag Shields ag go leisteach dro chúlach cosin stinta go má. Ag Ceatharlach ó sin pass das. Machad do Richard Kelly. Fáda way Kelly. Berta stin sin go Ceatharlach. Carrow go sús den na chéile. Agus ní hagan duine beach up she's leis. Stephen Rooney a fannacht. Leis im nishe. Bris the she's in chin. Ó Kieran Clark. Fós ag Clark agus ar deire tá sí piuci sús. Agus cartamach an seo. It's ó Richard Kelly. Kelly in east. Carlow go le muín an níród áda. A chana an éasca glánta sús chin. Nish, Richard Kelly in east. Agus ró ísisiil smachtaí go héasca stin sin ag Chris O'Connell lig sin titim. Bhí cuairmach Chris amach dro Aaron Graffin fear Rory óg. Agus Aaron Graffin nach bra mar chud go fan Eleanor bhí sé taistil. Agus bhí mar cansta duine go lucht bhainisteocht a Aontroim dúir siad de láchan sin an fá sin ar tháinig se bhála sin an fá ná rimmer se ach go níl sin an fá gur bhéh seo an chéad chluife go Aaron Graffin im líana go Aontroim. Ceann fáda sin léite iste ag an libh an nuí Diarmuid Byrne in Jorgen Shell Fekig Byrne Gadisha Sheer White John Michael Nolan agus a deire in east Carlow go leis an íródáda ach in east tá fear sa bhreis hírann sin ag Antrim. Aaron Graffin a glána sin amán an dáirin go le muín an íródáda Skill away McManus when she teach an foster Páirc teach an foster sin on score by Neil McManus long toss of Antrim. The down hand scorer father and sin on Neil McManus and sin for sé deis agus for sé score agus níor se chuirse Jack Namacher tar Anna Chrín go job mar dúir tún sin for breise ar an dáhéamh ó hebh cosantóireachta de agus na sweepers le feicáil ar an dáhéamh den Páirc. Mar sin Richard Kelly a fiúca sin túsach é trá leis tá sí cáiltí Richard Kelly take amach is tá Neil McManus. McManus pass das dro Graffin. Mar sin na Shannondóirí co-aibbrú. Blockál dinta ar McCann in sin Barry iirecht an seo ag Johnson. Ach tá sé cáilte ag Antrim agus teach amach lei. Alan Corcoran and son. Alan Corcoran a teach amach lei go má. Go Ceatharlach. Tá spirid den seo. Tá glúiseach sciupaí. Tá spás in is Neil McManus. McManus ó chuiristeach a drón clogad buí sin ag Kieran Clark. Ó sin pass as by Kieran Clark. Tá sí coníiste. Spiucaí sús go hálainn in sin ag Owen Campbell. Ach ní ran pass ar bhfuil a burt a char chligan Kieran Clark.
agus tá sí go tamach a sin go chumán duine go hosantóirí Ceatharlach. Púch leis a feite an sin ag Antrim tar éis an iarach sin go léir uig. Písa deas imirthe óide an pasternach beagáin mí crín beidir ach tá caiidán na himirthe níos iirde sa clifa seo tan cinnte faoi sin cum amachar an dáthíomh. Owen Campbell leis a buc leasa curra trastan seo Joe McManus ach láimh curra ag Paul Doyle léon sin. In the Clibbert cart na himnoríiste Tarrant agus a strachas cé agus amach leis. Agus Pucky Seuss chin ag Kieran Clark. Clark buds a ord. Clark buds a Crean. Dara points a foot ag Clark and Shaw. The Antrim. Sin an cead ceanna a get an immert. Bhí sé Tapig an son, bhí sé Crean. Agus Croke go leor chun tuairtfuoin scór ceanna bháin ó bhfuil is éar an son agus sin an darna ceanna uig an immert. An ceantin smachtaí go hálainn agus flicáil ar Aidro Martin Cavanagh an cartín ach tá sí cáilteige a Sathairn leis tá grafan fád an sin dó Neil McManus fear Rorio tá sé crothú 5 an sin san ína lá chosach de sin is flicáil amach Joe Kieran Clark go leisteach don chúl agus Bullen Clark ordaí ach duine blocáil in sin Kieran Clark agus ní me cinnte cé go dtíadach a rinne an bhlach sin. Mar sin pat na fórne cho scór nar chas na fórne se a chéile sa srá a tús na bliana hí sé cho scór. Zachary the Scarons. Manus and son agus chur sin slitter sin isteachadí an cóin sin agus sin an cóilbar go má ceapan gur bé Alan Corcoran a bhí ann nílam céad fan géad cinnte de sin. Ach puc seas go cóig méidir atá ann sin de chunta Antrim a 3-3 clár na scór gan mór an idir na fórne seo chorbe. Mar sin Kieran Clark take amach rá faointe fáte Clark an hain fé leis an 3 pointe amisiúnis ón puc seas go cúig. Hána hain an caid an le feicáil sí sin bud an ísio le Clark ach tá sí bud a Crean tá sí bud a Hara Trasnán. Ard galore agus Crean galore agus Lyder galore chun dul Hara Trasnán cúlín álinn an sin. Honestly, chun slitter a bhóla nuair a bhíon gré I gceist mar atá nómh agus chug sé anna hampla de sin an bhótas an gré Lyder galore mar a luamar ceanna féin. Chaimhlinn ceart a lá na Páirc cé agus amach leis bud síos ar sin agus pás mach anseo agus bud a síos a dro Clark. An níhanna Clark sinna Kieran Johnson a bhirt leis na clogad buí gimmert na cúnín sin do Aontroim. Zachar idir Yellowwood an bhirt fear beag. Stinis tá Eddie Byrne agus Cartamach dro ifir a dóiag James Doyle. Agus fáil tiantain sin ní aontainn an slua leis. Nabhah séad sa go réiteoir. Hanig sé Zachar ceart go leor agus chuig sé go talún beagán I níos go beidir agus níor mar a dúirtear ní an tíon winter Antrim leis an gine sin ach is cuma fox éir atá ann do Ceatharlach agus ní mór an daine níos críne ná Dennis Murphy chun tucan a séir a thógáil. Mar sin Dennis Murphy níos mágad dú deis mar sin ag Dennis Murphy Misrála tá fearr an an lepsiú sin an 3 pointe fáte gneo chola cheann ó fucan na séire. Seagad out de gná mar a dúras ní aon sé mór an immer seaacúilín feite an immert sa chamát go dtí seo a cad é mar lear pointe ó fucan na séire. Se tá mar bhí rá tíocha ceart pointe ri a chlufanne. Mis marrála má agad dú deis I bith ag Dennis Murphy tíiste go leathaí níháinna seaca thuúg tíiste go leath chorbe a seach léirí go hana hain an seo neo a se ná iad a thógáil agus iad a scóráil. Nis brenn síos an na bratacha os tá Dacharrá bín se Dacharrá a Páirc a Croke cén so go dtíireach atá an ghaogáil beanna se nós gona ghaogáil le Aontroim ar nú le Carlow sin blocáil má dintain sin Diarmaid Byrne hís agus scartú Coraso
flick out to Trastan Chin and Richard Kelly. Machanish, it throw Eddie Byrne. Danny G. Shingama, Will Shigama. Tá Shigama. Colin Mahanson. And Shigavarlar Páirc, Dermot Byrne. Pass live a Mahan Shin. Agus Fecker Shin Mar Creech. Anna Crean go Joe and Shin. She never an A for and Gownson Shin Dermot Byrne. Point to one is the Fornia, Shane Umadzea Katze. Gortu Krasen shot. Go Aaron Graffin. Agus go Paddy Burke come on. The mates are going to Trastan Chart at Dermot Byrne. Anything with either can fall. What could the saying with the ring of Dermot Byrne? Chachas points at all in Yamshu. Harle Videgen in the FM agus Graffin Cúpla nó méadú hin agus is cosúil nar hain sé leis an réiteóir rinne sé teagmhail éigean le Graffin agus chuig Graffin síos. Tréis go Martin, Jan position Nimmert. Oh, Desha Chai, Paul Shields, Wadro Eska, the Fornia, and Ashton Ho score. Pointation by Paul Shields. Bhí sé go mádó, bhí sé go deastó agus bhí sé tapi go leor chun brethir fechar sin. Bhí sé chuige agus a réit leis cusa náirde agus díra chu an drastan cúlínáil in an sin ó Shields fearlár Páirc Antrim. Ní ráide le Eddie Byrne, ní sin a chuine leiste. Puck bhí sí róthar, guntí blina ó James Carroll. Agus ní rá seans na rás náíre ag Eddie Byrne. Cá gan zíomh a cardé ach sé gimmert a munchas nína ja chosach go Ceatharlach. Neart darfa iad zinta ag an dá oran. Ceatharlach gimmert mar bheach burt iste. Is just nína long hosach agus cá cinsa zinta chin. Ag Eddie Byrne háin clogad go chlegan. Kieran Johnson hís agus bhí níor den hell of ag Kieran Johnson cinsa agus má ní féidir tangáil a bit íana le clogad imreoir sin é an rial a ní an nummercán. Ní a bór an ána chorbe agus bhí an réiteóir stóma go leor beidir mar tá is again nar brug sé an clogad déan gnó ní a bhnach timpiste ach puc séir an ón céanna de Antrim an seo. Mar sin Zeshel in ish. Hey, Kieran Clark. Tá chumas léirí he go godí seo agus pointe eile amsie ag Kieran Clark. Anna Green, trí cúlín buna pucan na séire agus ceann amháin an immert agus stíláil in ige chun pucan na séire a thógáil tá antócha leis an stíl atá ige Irene sin slitar go hana chóramach agus bhólann sé go láid ré. Mar sin é léirithe ag Dennis Murphy go Ceatharlach agus ag Kieran Clark nach féidir pucan na séirí chéile in ag ceachtar fóine. Pás lábh chur amach dó Kieran Johnson take chuige héine sin gortú níos dúche ceann sin chur isteach John Chúine. Tá Kieran Connor Johnston in sin an agus feáil dinta Connor Johnston Gary Bennett. San coolbara James Carroll fair Aaron's own takamach leni seo hoiga. Puck Anna Adelaide rig a bear seo go leor bheith sé simúil cáil. Tá méid an slitar a turling tar éis dó a bhóla. Mar dúirt me tá an ghuití here go James Carroll in seo. Get him a helmet, lads. Get a helmet for 5 Antrim, lads. Arshim Fanacht James Carroll. Corner splat, corner splat here. Gortu fós a cras Chingo Kieran Johnson to Jamie Tras the P-Bell in the Páirc. Nish, cad is féad le James Carroll íana. Tití sin Byrne. Agus live ag John Dillon and sin Reem Eddie Byrne. Beag an in ní chóramach beidir, bhí sé anna dhéagar seo chun Graima Áilir an slitar ach in óna sin chrochaigh sé deis anna éascar fad do Dennis Murphy chun cúlín eile scoráil dóibh.
Mar Bhíomh rá trí cín fáte ag Murphy Hannah Hain. Elní na Chrócaigh an ord agus an chrín mar scanná. Ní féidir le héine deis na mar sin a thuirta de lehéad Murphy ná Ciarán Clarkar an taobhile. Mar sin tá sin léir hena féin mar dúirtha agus tá si anna chrín a mertacha. Tá sé in the shootout cart idir Dennis Murphy agus Ciarán Clark and the puck in the Sierra go dtí seo. Cluthe Taniabhach Henú man is fithe catse a gluthe Canis Kern Christy Ring Ceatharlach Johnson ish Toshi ag Eddie Byrne ag gola drochúl Desin ish ar chúl Tá cúl fáte Crochaigh in sin ag Eddie Byrne agus cadé mar chríochan sin pass all-in and sin agus James Doyle to race Chapter's Jacker 3 cúl agus Ceatharlach scoráil ag Doyle ribis seo agus cadé sin mar chríoch orachar cart Níl a seans ar bithe an gúlbar a chun tada dhéanamh faoi sin. Ach nach nearna Eddie Byrne Harbor and seo agus bhfuil freigar a láideach níl tan muir ar a talla agus tá a níra dimi ar fóríl an dara ceann Curamú ag Antrim. Mitse Curamú fog seas go cúig searánis. Pugseas go cúig méadar nó milse ag glech ar an gúlbar. Pugseas go cúig méadar atá ann. Níl de sé bán Curamú go dtí seo, agus gan éon ceann Curamú a Ceatharlach go dtí seo. Héana sé in ag sé chulín Ceatharlach an tosaigh. Ní rah mór an idir na fórna seo éon uair a chaisiad ar a chéile le tamlín an ús agus ní léon difriocht dán in nuach ar dúd. Mar sin deis is a Ciarán Clark chun an bhearn a leidú go rá faointe agus freagal láideach ó sin cléiste nó ní rá ceapna go rá sin botún ó Ciarán Clark Neil McManus a fanachtach an pass but Rooney beag rochhrúa Nar a bhí Clark ábalta é sin a chur ar an drasna é féin mar bhí Tá spáin sé cúpla nómad hin go raibh sé ábalta sin í dhéanamh bhúil sé ceannáil in ísú just bír a chur an drasna. Give me a chorbe. Cúfa spás an sin ag David English agus an annach isteach. David English gimmers mar cinál an sweeper bheach ag Ceatharlach. Siad an sweeper tá gimmers go Aontroim Paddy Burke. Flickáil tamach agus Bert as Aontroim tacht an nai chéile. Richard Kelly spás aige. Agus points a fát aige. Botún idir bherte imráí Aontroime an sin ba ceartdóibh an ceann sunna glan amach ag bhfuil siad in aige céile trí himpiiste agus Crochaigh sin an spás an sin de Richard Kelly chun dul a réig leis an slitar agus é a chur ar an drasna. Mar sin rá botún as a chéile dinta ag Aontroim. Agus Ceatharlach rásásta deisna mar sin a hógáil. Dinta go deas sin ag Paddy Burke. Chur a riads ag Owen Campbell. Sacht an ish tá Neil McManus. Oscin se na gúlaí agus tí chur ar ish. Dáric an Curamú ag Aontroim. Deis maithe bhí ann de gnáth bíon McManus ábalta seansan na mar sin na scóráil ní réirí leis an bóta sin. Ach tá sé ábalta iad a scóráil má éonn sé a hiiledíh. Na blianta fáda chuiristeach ag Neil McManus i ngansaí Aontroim ar nói. Nis Eddie Byrne at east. Ní héitán ach Diarmid Byrne agus pointe eile amsithe ag Byrne a lár na Páirc go Ceatharlach. Se tagann siad tríd an lár go handtapig nuair a éiríonn le aon duine den na lethosathe brethir an slitar bhí na fir-lár Páirc ag teacht isteach ar an mólíne go handtapig chun passanna a thógáil luatha. Níl na chálaí imethe ó idirn Aontroime agus Niall McKenna taketeach in the áit. Fear Páirc Sarshail a taketeach sin in the áit fear Macalin agus Jacob is mór an Neil McCauley.
Mar sin teachtanis tá Conor Johnson ciún go dtí seo. Neil McManus. Neart feici an go McManus. McManus machchan seo. Is an pass sin curad trasna. It's on fear nua. Niall McKenna agus tá sé héise go le bhaim lárach. Fiall dinta ag Diarmaid Byrne agus cuioine tá cárta buí. Bronta Diarmaid Byrne. Agus ní féad leta sin íana mar tá cárta buí. Fáte go tána hain. Beag an ní chóramach an sin chur. Beag an scuilte. Lena lá lé an son agus deisiile an is Ciarán Clark cúlína le scóráil. 7 núma dó for Antrim scór. Cian seo tastal. An an bhearna a laidú. Mar tá aon pointí ag fáte Ceatharlach. Ó, tí sinna míoch lé. Á, Pat. Ní féad a chur deisna mar sinna mú ag a level seo. Tá fear a bhíon anna chrín fad de gná agus an ceann a thug sé ribh sin a pucseas go chuig méadar agus inis ar a pass a thuirt de inár eile mé an bhí hanna chuir se an lína. Muín cáilte béidir ag Ciarán Clark. Feice muds. Nos cuicolín idir na fórna, Ceatharlach ag déanamh níos fearr a héna hop, scóráilte chuisiúd go dtí seo. Ceann sin bris de síos agus puci sús ag Eddie Byrne. Éalaí isteach an sin, dro Martin Kavanagh. Kavanagh go isteach an dro an chúl. Ó pass cud a tras na spás an seo, agus an dara cúl forte ag James Doyle. Rhys Deirig le Doyle sleanú isteach. Tebistig den na chosantóirí agus cadin mar pass a fórse pass all in live a trasna an cúil. Martin Kavanagh. Martin Kavanagh hugan pass live a trasna an cúil an son. Agus bhí Doyle tar éis mar a dúirt meis sleanú isteach. Agus Deirig leis an dara cúil a scóráil. 8 gúlín idir na fórna. Féidir le Antrim cúlálaí daon agus Fragger Yurts. Will síiste! Tá Meitheamh go sí sin Harlína Pat. Tá sí Harlína in it. Cool forte. Tá Meitheamh go céim forí sin Owen Campbell a bach ar Harlína go deiré. Bhí an council na tastal uha mar mas rud ag an éiric le Ceatharlach fechar se a rís tá sé stigi méil an cúil an sin agus fisi go léir a géirí choristeach nó a choméad amach ach Deirig lo choristeach chur an lína faoiar Owen Campbell capan tú beidir. Cúil d'Antrim a ré nos. Cúil d'Antrim. De head go dtí chuaigh colín. Mu a cheappa go bé Owen Campbell a forí sa deire. Cinnte mu sin ag leahama. Mar sin Concliffe seo dúsí rá chúla tíocha second fáte agus deisiilin ó féidir an seo le Owen Campbell ceann eile agus James Doyle an sin. Sin imethe a mú an chéad deisicha corpa mú a Ceatharlach tar éis beagnach tíocha nómad agus a deis eile cruthaithe ag Doyle le rith eile anna chríste ar fad ach ní éirigh leis an ceann sin a chríochtnú agus ba ceartó an ceann sin a chríochtnú. Bhí deis ar chúla ag Pat. Bhí deis chúla Deis an hat-trick. Agus tar éis rá chúlaíonn scóráil ribeise. Mar sin Hawkeye ríist agus Cúlín agus an ceartach Doyle a bheith trút amach mar bhís ag a héin gur a pointe amsí aige. Chá chúl agus pointe amsí ag James Doyle go dtí seo. Cuthe Harva Tanyavach go dtí seo neart action an ghríana mo. An cosantóir duine go máin sin Stephen Rooney a ní an pass thar bhfuil a burt a díadh sí spéal Richard Kelly. Agus níle sama ben kick séir staach. Ní aontainn Paddy Burke. Ní John Dillon.
Cuma contoirta galore chusathe Ceatharlach an Tom Galéir agus tána cosantóirí a chur an slitar isteach go stóma agus go cliste ina dro agus tá siad ag déanamh an chuid is móda na deisina tá fáilecha chalí sé le déanta orthú inis agus gachcheans go gurthach Dennis Murphy an deisio ar an drasná an chomá leis an ceiricín eile tá scóráilte ar ribeise. Mar sin dónaí i Carlow sin cúig faointe dhéag híam a sé ag Antrim agus Cúig go cúlín fáilte ag Dennis Murphy. Anna Chrí gan éon ceann chortha mú ag go dtí seo Anna Chrí na suaig. McManus. This to she's white. Pass could a sheer. It's Carlow and then the Ilan the Malchan shot. Throw Eddie Byrne. Eddie Byrne sin a géirí obair na gapala dhéanamh dóibh an glíhan agus an sellabh áil dóibh. Kinsa Eddie a tustamer no way not. Chris Nolan in you. Sheer. Wait. Paddy Burke. Con Fada. Inchi sin Crean ag an Carú iirecht cutter mú ag Antrim. Ceann Fada an san agus chuig sé níos faoide beidir ná mar a bhí an cosantóra súil leis agus chuig sé dheis agus a fóríil faoi dheada. Seach gúlaín idir na fórne. Is Antrim cosins faoi láthair. That's it, Zeta. She took his use and shot. It reached the 3 points of fought chin ag Dermot Byrne will paw. Byrne. Tá Byrne déanamh go hanmha mar a dúras ag teacht tríd an lár an sin go tapig chun cabhrú leis na tosathe agus chun páirc lecha ins na glúiseachtaí sin agus trí cholín feite ag fearlár Páirc tebistigh de 3 nómad na mar sin ardéach dúig. Agus Dermot Byrne there's a own let in it go Conor McKinley agus Paul Shields Lauren the Páirc go Aontroim. John Tune Cutterstaff. It's O'Doyle at show Shin Coolínta. Trí cool agus Coolín fight ag James Doyle agus gachchans go mechan Cerra Cool fight again mas Swidden ar éirí leis an Dachar sin an deis ribh se thar an drasna a cadde sin mar chríoch orachar eile an sin agus Aaron Graffin I driblóid an sin ag irí súla chamád Kelly I bhd níos tap Doyle mar cheartta mar rá I bhd rá hapig dó agus é ag rihisteach go hana cliste. Agus Pat Marvey mar rá Aaron Graffin a nói bhí sé taistil fra bliana agus the Mishará leis sé ar trí héan amsú tá an chumas sin mar tá sé tuairt go leor faibanna agus cinnte bé ar Antrim áhrú íana agus feicim inis tá tasa tá Kieran Johnson tá go marcáil. James Doyle ach measú a bhfuil an dochar dianta an hain. Agus bhfuil éon Coolín déag idir na fórne agus muid a drid a midrá le hama 3 nómad na mar sin an cóitimh gortathe fághan seo. Ach tá go leor éibre le déanamh ag Antrim sa dara le tá cuma anmhathar Ceatharlach go dtí seo. Deis is ag Antrim freagrál an as. Ní Loeb. Seach númad ó dáimse siad scór go déarnach Antrim. Ó ríis tá sí tuí sús an camseo ag Eddie Byrne agus tuc síiristeach brunta ar Eddie Byrne. Tá leheadí Doyle agus Eddie Byrne a crothú go leor faibanna go chosantóirí Antrim. I go léir an leidir is stig faoin slitar agus anmha chun brethir agus chun sellabh áil agus an sin úmpaíonn siad go tapig agus tá sé sin mar a dúirtú a cruthú anna chuid deachreachtaí den na chosantóirí agus iad ag déanamh cailís orthu agus inis deis an éasca go Joe an seo ag Dennis Murphy chuna sé a Coolín a scóráil an seo ribh le hama.
Agus Aaron Graffin a bhí I dribblóid I rístin sin. Mar sin, níl sam a bhecam was Aaron Graffin tacht amach. Gun Darla Murphy. On Esker fad. Big Dennis Murphy. Sinné na seansanna atá Murphy ábata a chríoch gan stró ar bit. Agus a rís mar a d'irt me gá chólíonn déag idir na fórnan seo. It's go tuban, Pat. Go tuban seo. Bean na mór míl sa Aontroim. Trí chúl I chuig na ma déag fáte ag Ceatharlach. Agus gan mór an freigra ag Aontroim. Go nó James Doyle an fear atá ag déanamh an scris an difriocht idir na fórnan na rithna go léir atá déantaige agus an críoch marafach a chur sé le trí cína cosisiúd agus cúlíonn leis an gceann eile. Nima the one Falky, Veckham and score on Ella. Riven Visha, Egg Yahama. Cookie Sus Chingama, Egg Niall McKenna. Kuramachcha, it's all Connor McKinley. Makon Vanish Thor Annoy. Stach, it's all Kieran Clark. Kuhn, let Kugnima Zeg and who's talk Kieran Clark. Phase 2 seen toch. Sin séu chance tá chutha am móin sin ag Antrim agus ceapan sin níl a ceann amháin chutha mó Ceatharlach go dtí seo. Gets at see a dóéag amsí Ceatharlach gan ach ceann amháin chutha mó acab. Deis amháin eile chuig second Falky be deis amháin eile Aontroim score amsú. Is maithan rud ag ar éirigh lá an cúil sin sinne an chalí sin tunne. Is maithan rud ag ar éirigh le Aontroim an cúil sin a scóráil díreach níag de Ceatharlach de Doyle a chéad cúil a scóráil marach sin bheith cuma anis go deo ar chlár na scór ó heh Aontroim a de. It east Mar rinne sé níos dúche Clark a gamsú pointe ó Lorna Páirc. Chuig go ceann agus muid de dríd na drá le hama agus an réitó sásta go bhfuil leis seo hart. Mar sin éon pointe dhéag idir na fórne agus iad got I drón na seomraí festas ag leahama. Mar sin Ceatharlach go thumná na ganas hat-trick fáte ag James Doyle dáireann. Cúil amháin fáte ag Owen Campbell dá ebre dóéag an dáireann ag amsú na scórna. Ach an scór an seo ag leahama Ceatharlach 3-2. Aontroim héana 7.
Cutterstach. It's no Eddie Byrne. Oh, flicked ass shot. Tá sí fáte go bhar contartach. Agus tí chuir a hana trasán. Like James Doyle. Mishkol is Martin Kavanagh bhí on. Kavanagh fór an ceann san tá cuma céanna ar an nuirta go siúil in a clogad bán orthu. Burt's le clogad bán agus Burt's ord ascannach agus neart ammáníocht dach up chumá. Ceantin piuci sús. Seo den is sé James Doyle. Trí a híon fáte go bhar se hana aon agus bhí a chudú deile goil ceart chuin ní raile leis sin a fiúcha. Mach a dóin críhan. Seo a dó Daniel McKiernan. McKiernan takeirsteach mar ionadaí ag leathama. Agus cinnte feáil dinta an sin. David English seapain. Jazz, Captain with Carter got good English arena and Kalish Renos. The Shella Ega Clark and Shin Con Coolin a score al Dauphin and Shossadarla. Koi Coolin score al to Gessi Kedla. Carchanú a carta in the Eastern Steel Shin an Ishel. Ach, Tosha Efochtach. Ráfoint as a chéile fáte. Henna sé an score al to Clark and Shot. Sinead and Schlee con count a score al. Búil go láid a réad ní gádó bheith ráard. Mas rud ag bhfuil sé a dul papi galore agus láid a galore. Carchanú a carta de buinte idir na fórne. The Boartory based Chrócaigh ar leash a Grave Lion. Antrim a fiosú gan dát ag fós de gúlí nidir na fórne. Ag an céad cúpla scór eile fíor Havacach mas rud ag an a rion le Antrim cúpla cúlín i ní go céile nó cúla eile a scóráil beag rudí a gairí fíor himúil ag fós bear na mór atara. Sin se an cúla ar íste fat. Bhris sé sios go jazz chuige Carlow agus Páirc leis dul leis agus chuir sé sios ar an talabé agus thug sé flicdóisteach ar an chóilbáire an scór ar fad an sin ó Clark. Na scórna mar sin atá a testáil uatha. Sí gúil fáte ag Ceatharlach inne. 8 gúil fáte acu chead a chluife go dtí seo. 8-7 bhí amsí acu in umnáin. Dennis Murphy agus tá sé ráta ain hána hain inne má ágan dú deisna ag Murphy tóca sé iad. An dóid sin an seachta ceann bhuaig an seanniu. Nis tan brewer Antrim a ríis chun dul go bhí an taobh eile na Páirc agus scóra áil dó féin. Currently Chinnegon Campbell. Agus ní raid in sin. Le Kieran Carlow fiúcha Susan am. Puc leis an sin de Ceatharlach í sa bhúil san. Mar sin Kevin MacDonald ag Sathairn. Agus Simon Beckman's called Zuckersha to Sathairn and it's Jack Kavanagh Law in the Páirc. Glan Tamachat Chin, Gary Bennett, friendly of Mullen. I mean, Harrod Evelyn and shot. Get a ball, get a ball, get a ball. In the stand. Imrory Carlow Fosa Grisa Chéile. Where is it? Paddy Burke. Raylan puck stas a seo hógáil Aontroim. Segur í ágan in seo. Fairróí óg Owen Campbell. Ó bhíad is a sé an nuair deire a bhrú Aontroim. Chun Christy ring. Yes, on the back. And then rud a titim amach go mad dóibh faoi láthair Angus sin sampléile de hacha
Puck Sarella ag a Ceatharlach an seo. Agus déisicha beidir chun scór eile a chruthúdóid féin. Anna glúiseach idir na tosathe hús an son tá sé go léir ag ré an seochas an siúd. Gúlan má bult an sin ag Stephen Rooney at air. Agus blantamach ag Rooney. She's a drone fear nua. Daniel McKiernan. Puck Sarella brunta air. Dul trasnach an cúlína a scóráil tan súlaige go mé roiig leis cúlína le scóráil dóibh. Ian sé MC Clark Conaghan. Há fointe fáte as a chéile ag Kieran Clark dáiran. Ishil agus Crean ó Kieran Clark. Ga cúlín mar sin gach scór fear hábhachtach. De cúlín idir na fórne sé sin na rá. Níl siad ag isteach sa marna sin chumach agus a bhaile. Éonúair áiríonn le Antrim scór am siú tagan Carlow sús na Páirc agus fáin sin scór dóg féin. Bantamach sin ag Paul Shields. Neil McManus treads go féachpór ach dinta go maith Cody. Go chearthalach agus Kingston sin bhí Alan Corcoran a mí má Charlína. Ach ní réonta an muir tíomhlína. Diarmid Byrne a treads a chin. Grafan a still chama. Tuckis úsa deire ag John Michael Nolan. Rá fointe amsí aige Hannah Hain. Danny Counchin an ord agus tá sí imi ar yes. Sin Richard Kelly a bhúil an count son. Bhúil sé go láidir ag ceart go leir. Déirí leis cúlín a bháin a scóráil sa céad le. Mar sin Chris Nolan take isteach an áit Paul Cody. Dis de síos ag Richard Kelly. Cúlín a bháin fight ag Paul Cody an sin sa céad le. Byrne in east. Ailing Shaway Paul Shields. Shachadon Khunye. Deshin Charkhulawel. Oh, the cool at a forte. Agus Captain go Martin Kavanagh for an gown shin. Sha Martin Kavanagh beyond. Jack Hashid Anna Comportach, Lider Norvin and Schlitter in the Yeleva Cup. Tasha Shin Chaspanta Yana Fennig James Doyle agus an Ishta Martin Kavanagh the Resh Cool Ella Marfach Creep Marfach Lesson Desh Impression Chant again from a job. Kanji Kuramach Hakach of Father let Daniel McKiernan. So tackle Gavan in Arden Shin agus Deshaka and the Dorhook Chef we cool and shop. McManus excessive. Take here den gown show so ta gach chance go Dorhook Chef we cool that ta cousin tor garlic Dierchen at Lee and son. Yeah, mar sin an puck's ear shots out when Neil McManus buds the Isha agus cool. We'll check a hand wa here. Tasha go hand back pucking us here mar sin a whole agus fecher sin a rís cefa láidir agus a bhúil sé é main siad an deis cné cáil a rís seo rís sé seo an fiol a bhí ann ar an géadgáil sios agus an sin beidir go bhecha míad an cúl ach sin é cúl a tháinig níos núiche. Feic mu dis iomad deis eile chun breanú ar an puck sír sin ó Neil McManus. Seach cúl feice grin sa clifa go dtí seo. Owen Campbell at Carlow. Cookies who's Chinnig McKernan. In east, Nate's Gama in the Tustin Tory. Gary Bennett is in the Gama. Go Ceatharlach.
Eddie McGill Thresh Chapter Shack and Shin Iber and Eddie of the Antrim and none of Paul Shields and Shin Farlar Páirc. Past that, the chin is out John Dillon. Dillon O'Willish and father, Tom McManus, the foot, she has love McManus. McKernan go cheeser. McKernan, pumping chat up through a team play. McManus, so bonito extension. Oh, James Carroll. The Carroll come on about this one. Cut the sheer, Neil Hunter's gone to Foss. Foss on. And there's Paul Doyle on the Shinamach. Got Ceatharlach. August Tom Slua, Dushin shot. August Dennis Murphy, Tony got Colin General. Rinne Ceatharlach yma ar creduant tiltin sin ag James Carroll istig sa chôl a suchtan an thabal Ian Tuxon cúpla second o hin. Mas rud ag a réirig le Antrim an count sin a scóráil ní bheachach seach gúlaí idir na fórne. Tahad a né nómad beag nach Craig an nómad imethe seo an deisian is don't think chuir sin pass trasna chuige McManus and agus bhfuil se go tapige ach rinne an cúlbar a go hanmach in Counson a chumad amach. Dennis Murphy it's at agus Martha dinta go minic in jou an 8 points amsie ag Murphy go Ceatharlach. Conjun Picky Suskazasa, Connor Johnston. Down in Chiga Mach, Tashimir Yesh, Farir. Martian John Dillon and Lachuli Fog on the Páirc, a Sathairn in the odds, Chintafar, Mockelin, Shin Matthew Donnelly. Martian Matthew Donnelly in the odds, John Dillon. The digging finished the Antrim go will jacket the cut in the cooler and shine out. Cookie Suska Hall and David English. It's in the Páirc. The throw Martin Kavanagh. Gus Fishak Evan pass and he hears good James Doyle. Hawaii being the virtue with us and the heel damage down Hussein and the heel Hama. Then the Gadasa Campbell. Gus. Then off court the dub and the man Mishirala. Got David English of all court the dove. Harnsha, Conor McKinley, Gunyav, Chrócaigh and Shingatala, court the Bui Bronta. August Tilsa ag David English. The involved nach Ravinia Condol Harris and both the son. The Sheska Clark and Cole in a score and shot. Up for Claire Ellen so. Like I say, Green Galore and a shinny end if I could say Shin Gent to get. So here a hook score out to Clark. There's a second score on Intach on Da. But then, Slee and Nui and the Carroll shot there. Three a day, Nisha Ceatharlach at score. You took a Clark and score captain. Agus hartar fiche nómad fanta beagna. Martian. He's put Kainta in shot. Eddie Byrne. Martian rates or Puxdas and Torty and Newkins off Fahda. Needs to go here, Richard Kelly. Byrne is there. Keane got to Machley. Tierman Byrne in East, top Byrne, Heishabat, Ian Toganya, Near Fluck, Near out in Chinla, Eddie Byrne, or Zeta, Ceatharlach, Broig of Herlane. But he talked about Balakafad for easy chop. Rule and crew took Eddie Byrne and Chin. Oh, Fiol, Kinsett into John Michael Nolan by Carta Buya runner. Nach é sin a fibus mó atá lena passan a garda mar sin agus nar a chunig men chosan tóir Antrim an sin agus bhí gach deiste ge chun an slitar a chorg sias go dtí an taobhile an Páirc ach in nuna sin thug sé pas fiche slaat na mar sin amach chuig imrá réide agus ní réirig leis an bhíine sin seoir
smacht the corner, agus an ish desh eska. An eska go Joe and shin. Dennis Murphy, Cooley Nella, Chrócaigh scored off in. Cála Paddy Burke nach bhuair se cárta buin sin. Murphy, Cian eile fáte aige. Ceathair Cool agus up Cooley in dead. Shin hard score. Ceathair Cooley in Umland. Is Maradodis. After Carlow Ola Cleigna mar sin is Mona. Sé mar seachta. No Matteo Fanta go fóil. Conor McKinley. Golisteach John Chúl, Adach John McKiernan. Martin Cianchin, Amshia, and Paddy McGill go Antrim. I got Cooley in and shin. Piece of Jazz Immer and shin. Coop the pass on the live. On a hoist and shin. Oh, Imrory Antrim. I got Creekney shin. The Cooley and Jazz. In the high blitz of Munchin. Zet het in Sathairn tegen John Chúl is. Desh Ella Erchul. Saval de Stinchin. Lokal ma dent niet zo maar cool worden nu kosten door Renee. Desh Cool Ella Crohin shin at Páirc. No Croke we shouldn't go some. The cat the great north league that. Desh is again from Meitheamh. Antrim met tacht. Ach een kosten dent gema Tamshin. Oh, Rinne, Gary Bennett, Harbour. Agus se den Deshibi. Cookies Lucia. Agus Lahúáil beidir a bhí ann Cap Galore. Chris Nolan. Rinne na Cosantóirí go maith. Deshin ar Chúla Clare. Oh, does she got the staff. Dina Reed's Cosan Chúlbád a Capoin. Anna Chríoch ar fad an Oh, sin. Buinta Atribanish. Sin Clark a rís, fechar shot. Chríoch mala for Flesh and some Gahúl fighte ag Clark. Comala up Cooley. Anna has Bantas up Clark and shot. Smachty Stinchin. Ega got team Kavanagh. What she called Ega. Takamach Joe Byrne. Terfried shot at Dermot Byrne. Look all in there. Byrne up the new fjall and agus tá Aontroim spreachta. Fechar sin a chuig sé síos. Gart Galore agus thugan rétar fechar sin hanna siad seachar agus ní aon tíon Cosantóirí Antrim leis an Gine. Agus cuma faoi sin ceithre a hendig in ag ceithre hochtíag. An is nílach seachúlín idir na fórne. Galore am a fáca go do Antrim contact a ras mas féidir le Chúl eile scóráil nó cúpla cúlín ar a leiad in íige céile. So then we reached the goal. Sin a ddíireach seach leis agus cad sin mar tríoch. Hard score in sin ó Clark. Ach ag och Cooley after it second we go Ellen sin. Sin a ddíireach. Cooley Ellen sin ó Murphy. And 10 points of Fátsig Murphy. Agus under these Sathairn staff and sin. Agus Coog Seamus Murphy. Agus Sathairn staff in the Páirc and not Dermot Byrne. Still like with Gertu Carrasco, Byrne and sin. Second mid in ish or short the there in the hill head Ceach count on da here atá níos aclí ná céile masúta go bhfuil an tren áil breise dianta against from Paróid se go mór lo. Díra staach ar imil na Carlow get an unna sin tréis Rollachson. Iireach sin Páirc staach agus Clay Forín. Well tá Antrim tar éis an sppraga áil ó na cúla tá feite go an seo sa darna le ní ribach éon cúl agus seach cúlín scoráilte chu sa céad le trí cúl agus cead cúlín scoráilte chu go dtí seo sa darna le I bhfad níos fearr. But she's at a shin, Stephen Rooney. Dontamach Harlina. Your own Campbell non taddy in the shin. Like is more tag Antrim better na Coolini a scoral, Nílach éon Coolín deag scoral to get ní lór sin. Gus beag nach chuig an nó Meitheamh
Becher score Ceatharlach an sin beagnach né gúlín déir tá sé sin a bhd níos fearr. Cafa ar a leiad fiche chúlín na scóráil in isi I gluthar bit. Benny Concha Gadas by John Michael Nolan. And she's just a Musca. Cormac Do Nolan at East. Nolan a Fanacht. Nolan nach Yimi ar Clay. Oh, John Michael Nolan. Thusig sé an darna le gus blóidirach an sin le gá chúlín den sco. Ach ní réirí leis an deisisin a chur ar an drasnán. Cuige sé míle 680 duine na Páirc an Chrócaigh go chluithe ceannis Christy ring agus mis rála tá si de feicáil sár chaibhlint ar fad. Agus ar íst Eddie Byrne a gáil ríd agus feáil dinta feáil amadach. Tá sé chomór agus có leidir sin agus an leidir nuair a bhíonn an sliotar ina chealamh. Is go bhfuil sé deachar go leor a stoppa gan chalí sé dhéanamh agus duine rud atá dhéanamh ag chosantóirí Antrim. I bhfad rábhíonn ceapan. Sé bhfad níos dúma riad leis agus gachaíoach a dhéanamh a bhlucháil ré a thuúcháil nuair a scrídann sin sliotar as a lá. Dennis Murphy in East. Hurricane. Híine points in you. Good Dennis Murphy. Denum at Fácaigh. Trí cúil né gúlín idir na fórne. An obair le déanamh ag Antrim an is chun an bearna sin a leidú. Sa nóma tá fácha gan cúil nó ró áil. Ardbóla le tuairt go Colm Bonner Bonnerstóir Ceatharlach. Lobríntacht le dinta aige. Dennis Murphy. Níos am puinte aimsí go nimmert fós. You're passing her while the Burton you're vanish as Ufiu on. The father chin of the Paul Shields go Aontroim. Through and chin as Carlow was the Heen. Ducky Susik McKernan. Fosik McKernan could have reads and chin. It's O'Connor Johnston. Connor Johnson says then shot. It's O'Connor McKinley. McKinley bolts would she so hard? Nietzsche so hard. Because fear James Carroll come on the Hurlation as Rashamach go Puckshas go Cúigi. You're shot sauce. Vivishi don't sure Kinsa. Sherrina McGinley go machan and count sin if I shagiri a chursa. Sa chúne bhar na hangachaí an sin agus bhí sé anna dhéon séireach a choríis bhí James Carroll a ábalta mar a dúirtú cumán a chur sé chur amach ar an líon an sin. Is cad cheart go Clarkín an seo cheart dóí cháiste sa musca nó cheartí chur ar trasna. Cúlín mas féidir leis cúlín a scóráil agus tá sé. A ceartó a thógáil. Clark. Agus tá sí chur mú. Benin tríú cean chur mú. Sin cean san. Chuir siad chuig cíne mú sa chéide. Trí cíne mú sa bhairde. Ní mór an iarachtaí chur mú Harba ag Ceatharlach. Úcáil má dinta. Sa Cheilmh dead Picky Susa chin ag John Michael Nolan. Tá bhaid níos feicil ní Sathairn. Picky Susa ch ag Chris Nolan. Nolan tá sé éile ó bhirt. Agus tí stig an fust an sin. Score má bhaid fear réna is dú a lion Chris Nolan. A rís soundplay den sort Lewis atá ag na leid seo go léir agus ceá compórdach agus atá siad ar an sliotar go raibh sé ábalta ceannas fearr áil ar a chéad a chóirigh agus tuairtfaí scór agus an scóir sin a aimsiú. Seacht nu met Fácaigh. Cool a tastal ó Aontroim. De buinte idir na fórne agus hat bhín bearna sin na gúnaí átrab ó damse Ceatharlach an trí chúil sin sa chéad
a bhuiscas chuig nua dé go chéile. Ceann sin amsí. Agus nuí buint after banis. Cailse an deise bhí a gce cúpla nóma do hin an buchas go chuig méadar ach deireadh leis an ceann sin a scóráil. Ar a dóid gan ag ceithre fithe héan ar a chúl agus cólín is fithe ag Ceatharlach agus deis eilin fáis agus cólín feitin sin. Ag John Michael Nolan. John Michael Nolan a rís an trí cólín dóisiú. John Michael Nolan. Trí cólín scóráilte. Agus níl Antrim anán an bhearn na sin a laidú. Cé ghfuil céad a chúl amsí acu fós. 10 buinte sin after. An difriad mar a dóras cena féin an chumas atá ag Ceatharlach chun cólíní a scóráil chomáil na cúil tá na cúil fíor habit go tán go léir na isa gon go léir fao sin. Ach ó lá go lá is é an chumas scóráile ó hebh cólíní de a dhéanaan an difriocht idir na fór na go léir. Gwantamach an sin ag Seamus Murphy. Har hunnig staff mar under the not Diarmuid Byrne. Fine much in the law in the Páirc ish. Pucktas a Toki. Gus by Pucktas Elaine. Ceatharlach a Tamsha. Ceatharlach fós ar an úmsaí agus is córtha anmhaithe sin de iarrainn nuair a bhíonn tú chun cín ar iarrainn eile go gnátaigh tú na húnsathe a dul isteach fós ar an úmsaí, fós ag iarraí deisina a cruthú dóibh féin agus fós ag iarraí scórne a áil duine fá go bhfuil idir 10 gúilín chun tosaigh. Mar bhí mar an dúcinn carú úr don na fórne seo. I hear to the chéile mbliana. Chéad lá ar chó scór bhí si. Ach bhín bua ag Antrim dá uair eile sa srá agus sa mórta seo chuann Christy ring. Ach ar an lá mór gluthaigh Canis. Chumra scéal gur le Ceatharlach a bhééis an lá. Danny G sin go má tá siimi ar dheis. Dennis Murphy, ní éon fointe amsí aige fós ón Immerts. Ach maithad mu dóa tá éon fointe ag amsí aige ón na puca na sira. Murphy, slias chéim das, some pass tucha. Ceann fáda tá sí seo contaach a main cúigú cúil acu tá sí amsí. Céile ach James Doyle istín sin go Ceatharlach an carú cúil fáta gneo. Sin déine leis is le Ceatharlach an lá siad a bheits mar championí. Adé mar néascar an sin ceile cúil agus cúilín agus bhí leithleansa ag chun an cúigú cúilín a scóráil ach in ionad sin daimsigh sé cúilín ach cadé mar cheaspántas crinneasa an sin agus néascaracht an sin ó James Doyle an sin. Agus cárta buí brunt an sin ar Paddy Burke go Antrim. Na Charlotte na numa go le rá numa go le fácaí don clifa seo hart. Ceatharlach is le Ceatharlach an lá. Bug sir an staach brunta caiisiad cúil amsúnis. Níana táda eile ach cúil. Ach Pat focail ar Colm Bonner sa méid tá dinta aige. Well, gan dá tá buinte aige Colm le IT Fort Lauriga le blianta fad agus deireadh lá craobh Vicky Bourne a bhuachant leis cúpla uair agus é gobar ar son na Hemáin an thom go léir agus an is tá sé ag plé le Ceatharlach agus cadé mar job atá déanta go lá
tá an snas ó thóir fadar inniu. Neil McManus, Wadro Ward. Sini Harrod Trasnon. Kunnen just snas, East Fjord, Chlár na score. On the beat after staff. Dennis Murphy fog on the Páirc, agus Jack Murphy after staff in the odds. Job Dinta ag Dennis Murphy. Ein Fuinti Yeg, Amshi ag o fucking the Searin yo. Beisha Sostan and the Hoods. Gan dós agus be gachtain i Ceatharlach fíor hásta leis an jaspáanta seo. Éon uair a hen tomach agus scorálan tú cúil agus fiche dó chúlín agus níl siad críocnathe go fóil. Tá anna lá éibre dienta go tar fad. Céint ar seans hiúra go Ceatharlach an naig chun na líise? Anna cheans, má imríonn siad lecha má le na rimar siad tá glúise go maithe có, tá anscíle có agus tá alán an buntáiste có beidir ná go bhfuil Ryan Cliffy imirthe có agus tá si tar éis corna bhóchan den Seán Jobh agus cuitigh sé sin le na bhuinín. Is ní leon rud níos tábhachtí na bhuinín. Ganjin Catisteach. Tarrant is neir sin bhí Matthew Donnelly. Dach do Donnelly ar íist agus. Cosantor seasa amach an sin Gary Bennett. Agus í takeamach ar deire. Agus cóhaibbrú deas sin Paul Doyle inis. An lá chúlaí ó lasca sin amach. Grafan is de fua. Zinta go maith Grafan. Íbhé seo an lá sfar bhí Gary Grafan i Ganzi Aontroim. He's a pass a chur ará agus í chur a har a trasán an sin ag Conor McKinley. Well, come bheith fearálta do Grafan tá sé an Jackar a réine tachtasteach ar irin ar bhic an mór an trénála dianta ag leo agus a bheith súil le transpántas mórúig ní Harlíonn se. Conscian smachtaí snéir go háling ón Campbell agus cooling crew a fáteige when the one tosach Ceatharlach Eddie Byrne. Go by Byrne a feicáil cárta buíonn seo. Seans go méid. Agus tá Eddie Byrne an sin fear atá tar éis obair na gapal i dhéanamh i Ryan Cliffy go léir. Mar sin. Éis le seo. James Doyle fear for cheada chúl an seo inniu. Fágáil Páirc na himmartha. Sean Whelan takeasteach an áit. Léach nua grin. A bud éon difriocht in na fórne. Ag an dóid sin an fear a rin an difriocht éon duine éiríonn leis ceithre chúl a scóráil i glyfar bit. Tá meochtú ránú líocht na himmartha? Well, gan dóid ní féidir feach an tharis. McKernan á bhúla sin thar chúlainn agus McKernan i gamsú pointe eile do Aontroim. Ach ní lá nach snas. Ach a leid go scóráil. Cúig a fiche dó an ag cethir a cúig déag. Well, bóthigh cethir a cúig déag anna chuid Cliffy chun na bheith fearálta de Aontroim. Tá si tar éis teachtain seo agus scór mór a chur a chlár na scór ach mar a dúras an Jackar go bhí a coc chun cholíní a scóráil. Bine an rud beidir a rinne an difriocht idir an dá irin sa deire. Bhí Ceatharlach ábalta cholíní a scóráil go rialta ach bhí Aontroim a brethir chúl a áil agus ní ra bhah seach cholín feite chu ag lehamad rinne siad 8 cholíní feite chu sa darna le. Ben in loigeach de smú meas tú ar thospántas Ceatharlach gur dhéal siad cethir a cúig déag. Well, tá sé Jackar mór an ligachtaí a aimsú in Jobh tar éis dóibh cúig chúl agus gá cholín is fiche scóráil ar an taobh den Páirc. Tá Aontroim go mad, tá Aontroim ábalta cúl a áil i gcuine funna bit. Agus an dara cárta buí brontan sin ar ón Campbell. Níos más atá rudí a fáil. Agus pointe eile amsí ag Aontroim an sin. Dakar an imirt ar fád a leanúns. Ceann an áda agus tá sí chura ar dheis. Is fanna leis an áda ghearnach an seo. Sle Ceatharlach an lá stáúil rób.
Gimmert a chlufa canis na chéadú ó ghábhíle san naí agus siad Ceatharlach atá buachach an seo. Ceatharlach iad championí ghábhíle sa 16 go gcuireann Christy ring. Tá siad rimeadach ardmhulla a goal go Colin Bonner agus dáireann banistíochta go Martin Byrne, Adrian Corcoran agus John MacDonald. Ardmhulla freisin a goal go an léascaire James Doyle damse se chead a chúl dáireann. Tá spántas í maithe fud na Páirce do an Ceatharlaigh. Dennis Murphy gamsú 1 go fucking na sira. Agus Bjarna mór Aontroim sa deire. An scór déarnach an seo. Ceatharlach 5-3. Aontroim 4-10. Mar sin Ceatharlach siad atá gáil riad, siad a bheith ag tuairteáid ar líis ag dead na mísa a gcuireann Níam Vicari ag réamh Lion sna réamh Bouty. An 24 nó an 25 lá den bhí seo agus tá ardú céim a fáte ag Ceatharlach. Tá sé tiltte go maithe gehengus. Ein óra ein tú 8 scór is 5 scór tebistig de 7 nómat nó mar sin. Tá na chuide maníocht de imirthe chun a néad sin scór na chur chlár na scór. Agus an bua tiltte go maithe chu. Agus tres líimid go léir lo. Agus tá súla go naróid go mai lo an céad lá eile agus beag sirábalte an bua seo a ceúr ar dús agus an sin dul ar eise trénáil chun é go chóir ar líise. Cinnte béisiad rimeadach, béisiad sásta leis na spántas. Dímá agus brise crí deire le séasúr Antrim. Bhí siad sú le bhil riad. Bhí siad lán go bhaí na teachtarsteach an seo. Ach ag deir an lei. Siad Ceatharlach a bhí níos fearr. An buinte cinnenach sa chéad le sin. Nuair a damse James Doyle 3 chúl. Agus buine bhí an difrich bhí Bjarna de 10 pointe atrú. An bennach an bhealach ar fád riad a chluife. Agus Aontroim í na Gunnahála agus Pócaigh fála acu. Bhí landína caimfinn tasbanta scórála thug sé na Donald an seo. Cúpla bliain á hin i gabhíle sa trídíag do chun den chláir ar a scóráil sé 3 cúl i gluiche canis na héireann ach tá James Doyle tar éis dul céim níos fearr ná an jobh le ceithre cúl agus cúlín agus mar a dúras cúpla óra bhí seo ba beag ná éirigh leis an 5 go cúl a scóráil agus cadé mar riocht a bheith an sin. Ní dóilm go bhacha mise é Páirc a Chrócaigh riamh ribhe, ní dóilm go bheici me ceithre cúl agus cúlín a scóráil ag éine gur ceann tamalaín eile freisin. Cinnte de spántas iontach néirí hin seo James Doyle dáireann. Agus iad a gáil sús an seo chun an churn a bhailú. Antrim an ói Chrócaigh canis cáilsa acu inis. Chábhlíonn as a chéile. Cháil siad faoi ró an ói an bhí an nara. Scribbal am an gceann son bhí chunspóid. Bhí chunspóid sa céad lá ar an géad lá agus dúirdaigh an CCCP an clifa a ahimmert agus bhíon buaigh an bhí an dara lá. Mar sin an Chrócaigh canis cáilsa rábhlíonn as a chéile inis ag Antrim. Agus Ceatharlach duine mealach sús. Tá go mungfar current Christy ring. Agus patras focail an comórtas agus an lá na comórtas seo ar fad do an GA agus do na fórne atá ag ar
béim agus níos mú béim a chur an na muna. Ágan tá comórta se fíor hábhar cosó leis na cín eile na Nicky Record agus an Lowry mar chunáidir sé go mór leis na cóntathe chun an clifa chothúils na cóntathe sin. Go go écan tú ar captaíon Carlow an sin agus sé taobh le uachtar an cuman lú clascuil sin áitar ar bhreile aine bheith. Éiste muid a písbeg na seo uachtar an na cuman lú clascuil. Champini chun Christy ring 2017 agus éiste muidris le na gaptín Martin Kavanagh. Sin go chéadú ó 2008 siad Ceatharlach Champini chun Christy ring agus sin duile lenar dosbandas an seo ar Páirc an Chrócaigh
Go míle maith as 8 bhelín agus beim leis ríist. Tá agaí.